Sanibonani. Yanibingelele amanyanda intokazi. Kanti ke nazi engiza nazo njengamanje. Bakwethu zimabhekedwane izinto ePhalamende. Ziyakhala, ziyaphenduka. Nomunye ugadla komunye, nomunye agadle komunye. Kubi. uRamaphosa usethule wabona ukuthi ayikhona ukuthula wakhe kumsizi ngalutho. Wavele wagadla kuMalema. Wamtshela the way emdelele ngakhona yena nobaba wakhe omzalayo, Mr President. And then uCyril ke bakwethu ngendlela bedinwe ngayo bakwethu wavele wabona ukuthi ayikhona. uGeorge yambambezela wavela uthatha ubeka eceleni ulimi lwesingisi. Wathi ngizokuphela kuye lo ngolimi lwami engalincelebeleni ulimi lwa Mr Ramaphosa isivenda. Wavele wamtshele kabhoqo uMalema. Hayibo bakwethu ziyakhala ePhalamende. Mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga lapha ukuthi wena ucabanga nalelo daba. Hlanga no comment section nibe nosuku oluhle. Honorable Malema, nale wena re na lo khwetsa nako ya hore re dule fatshe re bolele. Ke nyaka hore re iphe nako Mokgomana Moshabi re ke re dule fatshe re bolele ka politiki gagolo politiki ya le ya khale e ke bona gore a o ikeshishishe ga botse e ke bona nkare Oh my God. wa itse wa fatlhega ke nyaka hore re dule fatshe go etsetsa gore ha o emammo o iphe nako ya gore o bolele ka seo se tlaisang ditaba tsa rena kwa pele. You know, wile wa emammo some 2 years ago wan roga. Oh my Wa God. roga papa waka. Wa re papa waka na ile liponisa. And yes, I'm proud to have been the son of a policeman. A very good policeman. Ke boletse le khunwa hao. And nka sike ka ema mo ka rogang khunwa hao. Ka ba ne ke mo tlhompa le wena ke a go tlhompa. Ke bolela so ka obane. Go tshwanetse gore ha re le politiking re itehesi sa uri re thomphane. Re sumbedze uri ri nesine rakhozita disine za doisa lushaka lwashu phanda. Hezi ze waziwamba ha ndo wana uri azingofara nefezi hambi zofara na bathu banji hambi. So khari dzule phasi nne na iwe ri ambe zwavhuḓi nga uri holu lushaka runga lufhaṱahana ni helela kwala ndi a livhuwa.